Ministru Interiór deklara, tinan ne'e sei halo tan rekrutamentu ba membru foun PNTL, kuaze 400 to'o 600. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin halo audiénsia públiku ho Komisaun B iha Parlamentu Nasionál, kinta ne'e. Nia parte sei bá aprezenta asuntu ne'e iha Konsellu Ministru katak, sei halo tan rekrutamentu ba membru foun PNTL, na'in 400 to'o 600, iha fulan Jullu tinan ne'e, tanba númeru ne'ebé iha sei menus tebes. No sei mantein ho kritéria ne'ebé iha ona. 26 sei rekruta, ita espera katak Konsellu Ministru, sei lori ba Konsellu Ministru, husu para rekruta 400 to'o 600. Jadi ba kritéria oinsá, nafatin oinsá? Nafatin mantein kritéria, só ida ne'ebé mak kualkér tribunál de inkonstitusionál ita tau seste, mantein nafatin kritéria jerál ne'ebé. Ita la, até lá, depois ita bele dehan katak juñu, jullu, ita halo husu fali. Enkuantu Prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, Domingos Augusto Decker deklara, apoia totál desizaun atu halo tan rekrutamentu ba membru foun polísia, tanba membru polísia ne'ebé daudaun ne'e iha sei menus. Sin, ami-nia parte, hanesan komisaun ne'ebé trata asuntu refere, ne'ebé responsabiliza ba área refere, ami fó ami-nia apoiu, sein rezerva. I ami mós rekomenda reforsa nafatin, bolu atensaun nafatin, fó hanoin nafatin ba ministériu ho komandu atu aselera rekrutamentu, ba razaun tanba, primeiru, rekursu umanu ba PNTL menus. Segundu, ita-nia membru PNTL barak maka idade, balun moras temporál, no balun mós moras permanente. I informasaun ne'ebé maka ministériu ho komandu hato'o ba komisaun B katak iha futuru sei realiza rekrutamentu ba membru foun sira, maibé mós sira ne'ebé idade avansadu, hakarak ka lakohi tenke avansa ona ba reforma. Aleinde ne'e, iha tinan ne'e totál membru PNTL ne'ebé sei reforma obrigatóriu hamutuk 100 resin. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.